los juguetes de Tomás, en el que haremos un unboxing de 3 dinosaurios, digo, 3 huevos de dinosaurios armables. Aquí está 1, 2, y no me digan dónde está el tercero. 3. Si no saben, mi color favorito es el azul. Así que vamos a comenzar con el Triceratops. Y si lo ven, es azul más celeste, como el cielo que está aquí mismo. ¿Saben? Vamos a tardar un poquitito aquí, más de lo que esperaba. Como ven, chicos, aquí lo tenemos otra vez. Vamos a seguir con este. Supongo que saben cuál es, ¿verdad? ¿No saben? Si no saben, dejen en los comentarios que oigan, si les gusta, aquí lo tenemos, fue fácil. Hay que hacer el otro. Vamos con el otro. Esperad, este venía un poquito fácil, aquí tenemos al Triceratops. Al Triceratops. Vamos a dar un punto aquí, así que nos verán. Ya me queda poco. Y miren, estas escamas como que tienen magia, mirad. Solo mirad qué pasaba. Mirad la pasada que voy a hacer yo. Mirad la pasada. ¿Qué pasaba? Me encanta, tío. Sin duda es lo más... ¿No es lo más chulo que hayan visto en su vida? ¿En su maldita vida? En fin. Chicos, comenten abajo en los comentarios si les ha gustado este video. No olviden dejar un me gusta, suscribirse y activar la campanita para no perderse ningún vídeo. Nos vemos. Adiós. Pulgar, no.